Nyob zoo tsoom mloog sawv daws, zoo siab txais tos nej los koom Neeg Hmoob Channel nyob rau lub sij hawm no. Kuv vam thiab cia siab hais tias nej yuav los nrog kuv mloog thaum pib mus txog rau thaum xaus. Yog li no los peb sib coj mus mloog ua ke tau. Nyob rau xyoo 1990 ntawd, nyob rau lub teb chaws Los Tsuas uas yog teb chaws Nplog, tseem muaj txoj kev kub ntxhov heev. Yog li no tsoom fwv thiaj li tau muab peb cov txiv tsev uas yog tsev neeg Hmoob los yog tsev neeg Nplog yuav tau mus zov ib qho rau ib qho. Yog li no peb cov txiv tsev thiaj yuav tau mus ua txoj hauj lwm ntawd. Txhawm rau kom peb lub zej lub zos txhob muaj kev kub ntxhov. Yog li no nyob rau lub nroog Mees Kham, lub zos Kha Vab Kha Luam uas nyob rau sab kev mus rau Huam Phav, mus ntawm lub nroog Mees Kham ntawd mus li ntawm 25 lav kev, mam li ncaim txoj kev av mus rau tim lawv lub zos lawm. Yog li no kuv kuj muaj ib tug txiv ntxawm hu ua Faiv Ntaj, Faiv Ntaj Yaj, nyob lub zos Paj Qav, Phaj Kheb. Nws thiaj li raug tuaj mus zov nrog rau tsoom fwv nyob rau lub nroog Mees Kham. Nws thiaj tau tuaj mus nyob rau lub zos hu ua Kha Vab Kha Luam. Lub zos ntawd nws kuj ho nyob ze rau ntawm Npam Nploom uas yog Nais Phoo Vaj Pov thaj chaw nyob, thaj chaw ncig yav ntuj qub qab dhau los. Yog li no lawv thiaj li tau tuaj mus zov lub zos ntawd uas nyob ze rau thaj chaw Npam Nploom, qub teb qub chaw uas Vaj Pov tseem ua tsov ua rog yav tag dhau los. Yog li no kuj muaj tsiaj nruab nrag uas yog tsiaj hav zoov coob heev nyob rau thaj chaw ntawd. Kuv tus txiv ntxawm thiaj li tau hais rau ob tug nplog liab hais tias kom lawv mus yos hav zoov. Yog li no lawv thiaj li tau mus yos hav zoov nyob rau thaj chaw ntawd. Thaj chaw ntawd kuj yog ib thaj chaw muaj hav zoov loj thiab muaj roob hav siab tob, hav zoov hav tsuag tsaus nti nyob rau thaj chaw ntawd. Yog li lawv peb leeg thiaj tau txiav txim siab mus yos hav zoov nyob rau lub hav zoov ntawd. Lawv thiaj li mus pw tau ob hmos, mus zov nploos tua nploos thiab mus tua kauv tua npua teb nyob rau lub hav zoov ntawd. Yog li no tus txiv ntxawm thiaj li tau mus pom ib pab nraj. Tus txiv ntxawm thiaj li tau mus caum pab nraj ntawd nyob rau hmo lawv mus txog ntawd, mus caum caum pab nraj ntawd mus rau puag pem dawm, pab nraj ntawd ploj tag lawm. Txiv ntxawm nrhiav tsis pom pab nraj ntawd, txiv ntxawm thiaj tau rov qab los rau ntawm txiv ntxawm lawv chaw pw. Yog li no ob tug nplog los kuj mus yos hav zoov tab tom los txog ntua thiab, kuj tsis tau dab tsi, tsuas yog tau me ntsis nav hooj twm thiab ob peb tug noog coj los rau lawv ua mov noj xwb. Lawv thiaj li tau mus zov nploos. Txiv ntxawm thiaj tau mus zov nploos nyob rau pem ces kaum zeb uas ze ze rau ntawm thaj chaw pw ntawd. Txiv ntxawm mus zov tau ob xuab moos, txiv ntxawm kuj tua tau ib tug nploos. Txiv ntxawm rov qab los txog chaw pw. Ob tug nplog kuj mus yos yos kuj tsis tau pom los thiab. Yog li no txiv ntxawm los pw pw ua cas txiv ntxawm ua ib tug npau suav hais tias muaj ib tug txiv neej laus los hais rau txiv ntxawm hais tias, ua cas nej tuaj yos hav zoov hav tsuag, nej tuaj tua kuv tej tsiaj tej txhu, nej tsis hais rau kuv paub li thiab nej ho tsis qhia rau kuv paub li. Zaum no kuv yuav tsis txaus siab rau nej cov tuaj no na. Ntshe tej zaum kuv yuav tsis pub nej mus vaj mus tsev. Txiv ntxawm thiaj li tsim dheev los, ua cas ob tug nplog nyem nyem teeb los tab tom yuav txog chaw pw. Txiv ntxawm thiaj li sawv los zaum rau taws rau lub qhov cub cig liab pliv. Ob tug nplog los txog ntua, txiv ntxawm thiaj li tau hais rau ob tug nplog hais tias, Neb mus dab tsi los xyuam xim nawb. Tej zaum peb nyob tawm tag kis peb yuav tau rov qab lawm, vim rau qhov hav zoov hav tsuag loj heev, peb tuaj tsiaj txhu los kuj coob heev. Tab sis zoo li txias siab kawg, tej zaum peb yuav nyob tawm tag kis pom kev ces peb yuav tau mus vaj mus tsev. Yog li ob tug nplog thiaj teb tias, Ua li los tau. Hmo ntawd lawv peb leeg thiaj li pw ua ke ib hmos kaj ntug plaws. Sawv ntxov tsees kaj noog quaj zom zaws, txiv ntxawm thiaj li tau nqa phom mus rau tom kwj ha mus zov nas rau tom kwj ha lawm. Ho ob tug nplog ib tug mus rau nram kwj ha nram qab roob, ib tug mus rau pem qaum roob. Yog li nkawd thiaj mus tau li ib xuab moos, tus mus pem qaum roob thiaj li tau mus pom ib pab liab coob coob kawg li. Nws thiaj li tau caum caum pab liab ntawd mus txog puag pem hauv roob. Pab liab thiaj ploj tag lawm, tshuav ib tug txiv thais liab loj loj nyob rau puag saum lub ntsis ntoo. Nws tsom tsom tus txiv thais liab, ua cas tus txiv thais liab ho ploj lawm. Ntsia ntsia ua cas tus txiv thais liab ho nqis los ze ze nws, dhia rau ub rau no ze ze nws ntawd. Nws thiaj li kub kub siab hais tias ua cas tus txiv thais liab ntawd yuav seej thiab yuav tsis pom nws kiag. Nws thiaj ua tib zoo muab rab phom coj los mus tsom tua tus txiv thais liab ntawd. Nws thiaj li tsom zoo zoo tua tus txiv thais liab ntawd, muab rab phom AK coj los tua peb teg tag nrho, tus txiv thais liab ntawd thiaj li poob nthav los rau hauv av. Nws mus khaws los txog, nws zoo zoo siab kawg kiag, nws coj los txog rau nram chaw pw. Nws tos tos, tab tom yog li ntawm 9 moos sawv ntxov, tus nplog mus nram qab roob thiab txiv ntxawm nkawd thiaj los txog. Nkawd thiaj li los hais rau nws hais tias, Koj mus, koj tua puas laib dab tsi? Nws muab tus liab npog nroj lawm. Nws hais tias, Seb neb tua puas laib dab tsi tso. Yog neb tua laib ces neb mam li hais kuv, neb tua tsis laib neb txhob hais kuv, kuv tua laib ib tug liab loj heev li hov. Nkawd hais tias, Wb tua tsis laib thiab tab sis wb tau. Txiv ntxawm tsuas hais tias, Kuv tau ob tug nas thiab ib tug noog. Ho tus nplog kuj hais tias, Kuv tau ib tug nas hooj twm thiab ib tug noog taub. Yog li no, tus nplog mus pem qaum roob thiaj hais tias, Kuv kuj tua tau ib tug liab loj kawg kiag nyob rau ntawm no, tab sis neb los nrog kuv saib, ua li cas ho tsis pom raug qhov twg li. Kuv tua peb teg diam hov. Nkawd thiaj li los saib tus liab ntawd, ua cas tsis pom raug qhov twg tiag, tab sis ua cas tus liab ho pw tuag ib pob rau ntawd. Txiv ntxawm thiaj txias siab kiag hais tias raws li zaj npau suav nag hmo txiv ntxawm npau suav ntawd, txiv ntxawm thiaj ntxhi rau ob tug ntawd hais tias tej zaum tus no yuav tsis yog tsiaj lawm, tus no yuav tsum yog ib tug zoo nyob rau hauv lub hav zoov no lawm. Yog li no, ob tug ntawd thiaj li tau hais tias, Zaum no peb yuav ua li cas? Txiv ntxawm thiaj tau hais tias, Yog li no, neb puas mloog kuv hais? Yog neb mloog kuv hais ces neb yuav tau ua li kuv hais. Ob tug nplog thiaj teb hais tias, Wb ua li koj hais, yog koj muaj zoo tswv yim no ces koj qhia rau wb, es peb ua li koj hais. Txiv ntxawm thiaj li hais tias, Neb thiab kuv peb hais tias peb mus sau taws los tseev tus liab ntawd noj, ces thaum ntawd peb mus peb ib leeg ib txoj kev, koj mus rau sab tom qab roob, kuv mus rau tom ntug roob tom no, ho ib tug mus rau nram qab roob, tab sis peb los mus sib ntsib rau tim txoj ncauj ke. Peb mus kom sib ntsib rau tid, peb mus ceev li ceev tau xwb. Es peb dag li ntawd ces kom tus tsiaj ntawd nws txhob paub hais tias peb yuav mus tsev. Yog li no txiv ntxawm lawv thiaj li tau ua li txiv ntxawm hais, ib leeg thiaj li mus rau ib qho li hais, sawv daws thiaj li khiav mus li hais, mus sau taws los tseev tus liab ntawd noj. Tus liab ntawd nws kuj yog ib tug liab nrob uas yog peb Hmoob hais tias yog liab nrob, tab sis Nplog hais tias hu ua phim nyuj vais. Phim nyuj vais no ces nws yog noj, nws noj cov es nyuj vais ntawd, tab sis peb Hmoob hais tias yog ib tug liab nrob uas txawj yees thiab txawj ua rau tib neeg muaj mob muaj nkeeg tuag tau. Lawv thiaj li tau txiav txim siab ua li txiv ntxawm hais. Tus liab ntawd thiaj li xav hais tias tej zaum lawv yuav ua li txiv ntxawm hais tiag. Tus liab ntawd thiaj pw twj ywm tos hais tias hnub ntawd ntshe tej zaum tus liab ntawd yuav tau zoo noj zoo haus. Tus liab ntawd zoo siab twj ywm li ntawd, tab sis nws tsis paub hais tias lawv peb leeg twb npaj lub tswv yim yuav khiav mus tsev lawm. Yog li no, lawv thiaj li tau mus txog rau tim ncauj ke, lawv thiaj tau mus ua ke rau tid, lawv thiaj li khiav los mus tsev. Tus liab thiaj tos hais tias ua cas ntev npaum no twb tias yuav los muab kuv tseev noj no ua cas tsis pom los kiag li, kuv sim lawv qab mus soj. Tus liab thiaj li lawv qab loo los mus caum, ua cas tsis pom lawv lawm thiab. Tus liab thiaj caum caum lawv los mus dhau ib lub roob ib lub hav. Txiv ntxawm lawv thiaj khiav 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 los mus. Tus liab thiaj tau hais kiag hais tias, nej twb hais tias nej yuav los muab kuv tseev noj no ua cas nej ho tseem ploj lawm thiab, nej mus rau qhov twg lawm? Tos kuv, kuv yuav los ntawm nej. Txiv ntxawm lawv hnov lo lus no uas yog tus liab nrob ntawd hu lawv kiag tiag. Lawv ntshai heev, lawv thiaj li khiav ceev nrooj los mus, khiav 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 los mus txog rau lub tshav twm. Txog rau lub tshav twm ntawd kuj muaj ib pab twm coob heev uas nyuam qhuav yog sawv ntxov, pab twm ntawd tab tom sawv los noj zaub zom zaws, tus pw los kuj tseem pw. Yog li no tus liab nrob ntawd caum lawv los mus txog rau thaj chaw do do uas yog lub tshav nyom ntawd, thiaj li los pom lub tshav twm ntawd thiab, tab sis tseem tsis tau los txog pab twm uas yog txiv ntxawm lawv thiab ob tug nplog lawv los mus ntawd. Lawv thiaj li tau los mus nkag kiag rau pab twm ntawd lub qab plab hais tias, thov nej, nej yog tswv nyuj tswv twm nyob rau lub tshav nyuj tshav twm no, nej paub tswv luag tswv av zoo. Yog li no thov nej pab peb los, zaum no peb tws kev lawm, muaj ib tug liab nrob caum peb yuav muab peb tom noj. Yog nws los txog no, thov nej pab peb, nej pab thaiv kom nws txhob los caum peb, thiab nej muab nws nrau kom nws khiav rov qab. Tom qab peb mus dhau lawm, peb yuav nqa zoo zaub zoo ntses tuaj pub rau nej noj nej haus, peb yuav tuaj ua nej tsaug. Yog li no, lawv thiaj li khiav tuaj dhau pab twm ntawd los rau sab qab roob yuav los mus rau nram zos. Tus liab nrob thiaj li caum lawv ceev ceev los mus txog rau ntawm pab twm ntawd, tab sis lawv twb ho dhau mus lawm. Ua cas tus liab nrob los pom pab twm ntawd tsa taub hau ua qhov muag liab ploog rau tus liab ntawd. Tus liab ntawd ntsia pab twm coob dhau lawm, ua cas cov txiv twm loj tshaj plaws ho yog tus nyob ntawm hauv ntej yuav los muab nws nraus xwb. Tus liab thiaj ntshai heev, tus liab thiaj tau tig loo rov qab hais tias tus liab yuav tau hais ib lo lus tseg rau pab nplog thiab txiv ntxawm lawv hais tias, nej heev diam, ua cas nej ho tsis los noj kuv kom tau es nej ho khiav kuv dab tsi? Yog nej heev diam nej kuj ho nyob twj ywm ntawm nej es kuv los txog nej ho noj kuv los pob. Tab sis tus liab tau hais li ntawd tseg, lawv kuj ho tau hnov tib si. Lawv vim rau qhov lawv nyob rau nram qab roob xwb, zoo tib qho hais tias muaj pab twm ntawd pab lawv, lawv thiaj dim tau los. Yog li no, lawv thiaj li los mus txog vaj txog tsev, kuj ua rau lawv poob plig tag. Lawv kuj tau los thov niam thiab txiv, thov pog thov yawg, lawv thiaj li tau los ua ib rooj plig rau lawv hu lawv plig, kom lawv txhob muaj mob muaj nkeeg, cais lawv tus ntsuj plig rov qab los nrog lawv nyob. Lub hav zoov ntawd yog ib lub hav zoov uas muaj tib neeg mus yos hav zoov mus lawm yeej los tsis tau tsev. Tus los tau tsev ces yog tus tsawg tshaj plaws uas nws muaj zoo lub tswv yim, nws muaj zoo khawv koob tiv thaiv nws. Ho tus tsis zoo ces tus tsis muaj khawv koob thaiv nws ces ua rau nws kuj ploj mus lawm, vim tib tug liab nrob ntawd ua rau nws xwb. Yog li no, lawv los, lawv kuj los hu plig ua neeb kho khi tes lawv tus kheej, lawv kuj tsis muaj mob muaj nkeeg, lawv thiaj los nyob txog rau niaj hnub tam sim no. Tus txiv ntxawm ntawd tseem muaj txoj sia nyob. Yog nej hais tias nej xav paub ntau tshaj no no los nej mus nrog nws tham tau nawb. Nws nyob rau lub moos Noom Hej, kheem Xias Khuam, uas yog lub zos Pas Qav. Yog tej zaum nej mus ntsib nws, nws tseem yuav piav ntau tshaj no rau nej paub thiab pom. Ua tsaug ntau. Yog hais tias raug siab thiab no, thov nias tus ntiv tes rau kuv thiab pab txhawb kuv. Yav tom ntej no mus kuv yuav muaj cov neej neeg uas zoo zoo thiab txaus txaus ntshai los yog nws yog kiag tiag tiag uas tau pom kiag thiab paub ntawm qhov muag rau nej sawv daws tau mloog tau saib mus ntxiv. Ua tsaug ntau.